Tá Micheál Darby anseo, Micheál Darby Ó Fatharta as an Chnoc, ab é, in Indreabhán, a Mhichíl? Na hAille. Na hAille, gabh mo leithscéal, na hAille. Agus tá tú anseo i gcuideachta, mar a dúirt tú, tá do bhean chéile anseo, Audí Ní Chéilleachair as Ráth na gCuanach agus tá do mháthair chéile anseo agus tá an geaing uilig agus tá duine de na páistí ansin, beidh sí ag bualadh ar an chláirseach níos moille fosta. Agus cén cláirseoir seo atá leat anseo anois? Seod í Úna Ní Fhlannagáin. Go deas. As Creachmhaoil í Úna. Ah, iontach deas. Agus sí a bhíonns ag múineadh. Tá Damhnait anseo, Damhnait Ní Fhátharta, m'iníon féin agus Laoise Ní Bhéarra. Ah, iontach deas. Agus tá siad ag dul ag Úna anois le cúpla bliain ag foghlaim na cláirsí. Is cén aois atá na girseachaí? Tá siad 7 mbliana, 7 mbliana go leith. 7 mbliana, cuma mhaith orthu agus iad réidh ansin ar na cláirsí. Agus an múinteoir Úna, beidh tusa ag inse dúinn níos moille faoin modh múinteoireachta atá agat, modh Suzuki, tá mé ag déanamh gur tú an t-aon ceoltóir traidisiúnta ar domhan atá, atá. Go dtí seo, tá súil agam gur mise an t-aon duine ar domhan faoi láthair ach nach mise a bheas mar an t-aon duine amach anseo. Tuigim, tuigim. Agus tú oilte leis an chláirseach a mhúineadh ar an modh teagaisc sin, technique Suzuki. Agus chomh maith leis sin, tá mé ag iarraidh labhairt leat fán scoil cheoil a bhfuil baint agat leis, Scoil Bhaile Átha an Rí. Tá sibh ag dul a bhualadh port le chéile anois, nach bhfuil? Yeah, tosóidh muid amach le dhá ríl, b'fhéidir. Aha. An chéad ríl, Bean an Tí ar Meisce, sin é an t-ainm atá ar an gcéad cheann. Agus an dara ceann ansin, Bóthar Sléibhe. Galánta. Ok, go maith daoibh. Iontach deas, iontach deas. Micheál Darby beo sa stiúideo agus chuala sibh ansin Úna Ní Fhlannagáin ar an chláirseach fosta. Ceann beag, do rogha féin, do rogha féin. B'fhéidir go gcasfadh mé cúpla jig. Aye, buail fé. Agus anois tá do ghariníon, tá mé ag déanamh, tá sí ag dul a bhualadh píosa ceoil ar an chláirseach dúinn, Úna an múinteoir, Úna Ní Fhlannagáin, agus tá na páistí anseo, Damhnait Ní Fhatharta, iníon le Micheál Darby agus Odí Ní Chéilleachair, dar ndóigh, agus ina cuideachta tá Laoise Ní Bhéarra, iníon le Ruairí Ó Béarra as Both Chuanna ar an Spidéal, agus goidé tá siad ag dul a chasadh dúinn? Goidé tá siad ag dul a chasadh dúinn? Casfaidh muid b'fhéidir na Bucks. Ah, Bucks deas. sa Bhóthar Mór. Iontach deas. Maith sibh. Maith sibh. Tá na girseachaí seo 7 mbliana d'aois agus tá cláirseach an duine leo anseo agus tá siad ag dul ag na rangannaí ceoil, rangannaí cláirsí ag an chruitire ag an chláirseoir Úna Ní Fhlannagáin. Maith sibh. Iontach deas, maith sibh. Ah, mura traenáil ceamara againn, na girseachaí galánta agus tá siad 7 mbliana d'aois, thart ar an aois gur thoisigh Micheál Darby foghlaim an fheadóg stáin uaidh Mary Bergin agus sin Laoise Ní Bhéarra 7 mbliana d'aois agus iníon le Odí agus Micheál Damhnait Ní Fhatharta. Iontach maith, maith sibh a ghirseachaí galánta agus an múinteoir Úna ansin. Úna, an modh múinteoireachta atá agat, tá 'fhios a'm go bhfuil brú ortsa agus táimid cineál faoi bhrú anseo. B'fhéidir go dtiocfaidh Tara isteach má tá sí amuigh taobh amuigh ansin. Mo bhuíochas leis an teicneoir John Doyle agus achan duine atá ag cuidiú anseo. Úna, inis domh fán modh teagaisc atá agat, an modh Suzuki. Bhí, cén cineál modh múinteoireachta é sin? Bhuel, ní bhaineann sé le motorbikes mar a cheapann gach éinne. So an rud atá ann ná, fadó fadó ins na 1940idí bhí fear ann ón Seapáin darbh ainm Shinichi Suzuki agus is ceoltóir a bhí ann agus b'as clann mór ceoil é agus d'fhreastail sé ar an Ghearmáin, ar ranganna ceoil sa Ghearmáin agus. chonaic sé go raibh páistí ann a bhí in ann ceol a sheinm agus you know go raibh páistí ann a raibh a chlann cinnte go bhféadfadh siad ceol a sheinm agus mar sin gur éirigh leis na páistí sin. Ach ansin thosaigh sé ag múineadh é féin agus chonaic sé go raibh cúpla clann ag cur páistí chuige agus gur éirigh leis na páistí sin ach Lá amháin dhúisigh sé agus de phreab tháinig an smaoineamh chuige, bhuel, tá gach aon páiste in ann a teanga dhúchais a labhairt agus is teanga í an cheol, cén fáth nach mbeadh gach aon páiste in ann an ceol a sheinm? So, rinne sé cineál triail, thóg sé 3 páiste agus dúirt sé lena chlann, listen, tá mise ag iarraidh go. mbeidh sibhse toilteanach aon rud a dheirim libh a dhéanamh agus tá mise cinnte go n-éireos liom ceol iontach a mhúineadh dos na páistí seo agus níor agus ghlac siad lena thuairim agus cheap siad go mbainfeadh siad iarracht as agus bhain agus d'éirigh le go hiontach leis an triúr páiste sin agus ar an gcaoi sin thóg sé go bunúsach na prionsabail a bhaineann le ceol sorry le teanga a fhoghlaim agus D'fhorbair sé iad i modh oideachais ceoil agus bhí sé chomh éifeachtach agus chomh dearfach agus chomh taitneamhach agus chomh, chomh, chomh maith dos na páistí gur cineál rinne sé leagan foirmeálta as darb ainm an Modh Oideachais Suzuki agus leathnaigh sé ar fud an domhain. So bhfuil sé iontach simplí, bhfuil? Tá sé iontach simplí. Go bunúsach tosaíonn tú le páiste atá óg, díreach mar a thosnófá le leanbh agus. So thart ar. 3 bliana d'aois, 3 bliana d'aois. Éist, go hiondúil faigheann an páiste, faigheann an tuiste ranga nó dhó ar dtús. So, feiceann an páiste an tuiste ag foghlaim ceoil agus ansin bíonn siadsan ag iarraidh ceol a fhoghlaim mar go mbíonn an páiste i gcónaí ag iarraidh gach aon rud a dhéananns an tuiste a leanacht. Agus bí, tugtar CD dos na píosaí ceoil a bheidhs an. páiste ag foghlaim don tuiste agus moltar don tuiste an CD chur sin sin a chur ar siúl ar feadh b'fhéidir 3 nó 4 uair gach lá, más féidir. Agus ar an gcaoi sin beidh siad ag éisteacht leis an ceol i gcónaí agus ansin just tagann sé amach as na méaracha atá acu go bunúsach. Agus an oibríonn sé i gcónaí? Bhfuil sé go héifeachtach sin? Éiríonn le gach aon páiste an tallann ceoil atá acu a bhaint amach. Bhfuil fhios agat, deirtear, bhuel, tá, tá bua an cheoil ag an duine seo, níl sé ag an duine sin. Yeah, go bunúsach, ní aontaíonn aon múinteoir Suzuki leis sin. Mar sin, is féidir le duine ar bith a bheith ina cheoltóir iontach cumasach. Is féidir duine ar bith. Thig le duine ar bith againn a bheith go maith le Micheál Darby nó go maith leat. Sin é go díreach. Tá tallann ceoil ag gach éinne agus. Creideann sibh é sin, Odí? Creidim, creidim, yeah, yeah, go mór é. Bíonn daoine ag gáirí fúmsa nuair a dheirim. Chomh maith, creidim go bhfuil an ceol sa duine daonna. Sea, sea. Agus bhfuil, bhfuil, bhfuil sé ag oibriú do Damhnait, d'iníon? Tá sé ag oibriú go hiontach don, don, don mbeirt acu, Rónán, ní chreidim é, mar bíonn daoine i gcónaí ag rá nuair a chloiseann siad gur ag foghlaim na cláirsí atá sé, bhuel, cén chúis gur thosnaíobhair ar an gcláirseach, tá sí chomh casta agus chomh deacair. Ach ní mar sin a fhéachann na páistí air. Níl fhios acusan an bhfuil sé deacair nó bhfuil sé éasca. Just tagann sé leo go nádúrtha. Tá mé ag rá go bhfuil Úna go hiontach leo. Bhfuil sibhse ábalta fanacht thart tamalt eile? Bhfuil, bhfuil brú oraibhse imeacht, an bhfuil? Oh no, níl. Just, just beidh nuacht ann ag a 4, is maith liom níos mó plé a dhéanamh libh. Tá rud éigin mar sin ceart go leor, tá Úna Ní Fhlannagáin anseo agus í ag fanacht linn agus tá scoil ceoil iontach suimiúil, baint ag Úna le scoil ceoil iontach suimiúil i mBaile Átha an Rí, cineál togra deonach atá ann agus tá Micheál Darby ag fanacht agus Ann Mulqueen, gheobhaidh muid tuilleadh scéaltaí ó Ann Mulqueen le cuidiú Dé agus tá Odí ag dul a bheith ag ceol dúinn fosta agus insa darna cuid beidh an Dochtúir Gramadaí linn fosta, a chairde Gael, agus beidh Ciarán Dunbar, iar-eagarthóir Gaelscéal agus an té atá i gceannas ar an Tuairisceoir dot com, beidh sé linn fosta níos moille. Micheál Darby, a dhuine uasail, buailfidh tú port leat féin roimh an lóidin. Yeah, b'fhéidir go gcasfainn fonn mall. Go deas. Yeah. C'ainm atá air nó an bhfuil? Amhrán is Fearr Báine, b'fhéidir. Ó, go hálainn. Yeah, bainfidh mé triail as. Maith a Mhichíl, galánta. Maith a ghaiscígh. An-deas, go raibh míle maith agat Mícheál, Mícheál Darby agus tá an CD a chuir Mícheál amach 13 bliana, bhfuil sé 13 bliana ann, an bocsa bídeach. Bhí sé, tá mé ag déanamh go raibh sé sa phipeline, sa phíblíne ar feadh blianta fada sula dtáinig sé amach. Bhí, cúpla bliain, yeah. Cúpla bliain. Bhí, bhí tú ag casadh go poiblí dar ndóigh ar feadh blianta roimhe sin. Cé go raibh tú mall go leor ag toiseacht ceol a sheinm go poiblí, nach raibh? Bhí tú. Bhí, bhí mé, is dóigh go raibh mé 19 mbliana scór. Right. Bhí, bhí. Nuair a thoisigh tú ag seinm go poiblí. Agus tá an CD sin le fáil ar fáil go fóill dar ndóigh ó Cló Iar-Chonnachta, déarfainn. Níl. Nach bhfuil? Níl. Is mé, is mé féin a chuir amach an, an, an taifead sin agus ní, níl aon cheann le fáil anois. But siad Cló Iar-Chonnachta a bhí á dháileadh ag an am. Ach tá siad uilig imithe. Ní, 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 níl ceann ar bith fágtha. Yeah, níl ceann ar bith fágtha. Tá ceann fágtha agam féin sa bhaile, ceann amháin. Sea. Beidh an ceann eile féin maith. B'fhéidir, b'fhéidir, maith anseo, yeah. Tá siad ar eBay ar €500. Hey, tá, tá Úna Ní Fhlannagáin ansin fosta, tá 'fhios a'm go bhfuil, go bhfuil brú oraibh imeacht. Múinteoir cláirsí agus ceoltóir traidisiúnta atá ionat féin, dar ndóigh, Úna. Agus inis domh fán scoil cheoil seo i mBaile Átha an Rí a bhfuil baint agat leis agus cineál, tá sé iontach suimiúil mar thogra, is cineál togra deonach atá ann, ab ea? Sin é go díreach. Go bunúsach is eagraíocht neamhbhrabúis muid, an t-ainm atá orainn ná Scoil Cheoil Bhaile Átha an Rí agus is bailiúchán de tuairim is 20 ceoltóirí agus múinteoirí ceoil a tháinig le chéile faoi stiúir Catherine Mannion agus Helen Farrell. Agus an fís a bhí ag an mbeirt sin ná go mbeadh cultúr ceoil iontach spreagúil agus beo in oirthear na Gaillimhe agus ina dtreo sin bhailigh siad le chéile cúpla ceoltóir agus ansin d'éirigh go hiontach linn agus táimid ag fás ó shin i leith. Táimid 5 bliana ar an bhfód agus go bunúsach thosnaíomar le múinteoir amháin pianó, múinteoir amháin veidhlín, múinteoir amháin cláirsí agus feadóg stáin, mé féin, agus múinteoir guitar. Agus anois tá ceolfhoireann óg againn atá chomh iontach gur éirigh linn dul go dtí an Ceoláras Náisiúnta an Feabhra seo caite. Tá go leor ensembles agus grúpaí éagsúla againn, tá ceolfhoireann traidisiúnta againn, ceolfhoireann guitar agus ceolfhoireann cello agus ceolfhoireann práis. Agus chomh maith leis sin tá go leor rudaí bainte amach againn. D'éirigh linn an cúpla world premiere a bhaint amach agus tá beagnach 400 dalta againn anois. So tá ag éirí go hiontach linn agus an rud atá is dócha speisialta fúinne ná go bhfuil muid go léir dhá dhéanamh ar bhonn maitheas Oirthear na Gaillimhe. So déanaimid ár múinteoireacht agus íoctar muid ar sin ach tugaimid gach rud eile saor in aisce. So mar shampla cuirimid go léir am isteach, go háirithe Catherine agus Helen caithfear a rá mar gur siadsan na stiúrthóirí, ach bailíonn muid airgead chun stór uirlisí a eagrú agus ansin tugaimid na huirlisí sin amach ar cíos an-íseal ar fad. Chomh maith leis sin tugaimid scoláireachtaí agus is féidir le scoláirí áirithe atá ag iarraidh uirlis a fháil ach a fhoghlaim ach nach bhfuil an t-airgead ag an chlann an rang a bheith acu ar praghas laghdaithe agus chomh maith leis sin faigheann cúpla scoláire atá iontach speisialta agus atá ag iarraidh an uirlis a fhoghlaim go hana go mór ar fad tugaimid scoláireacht iomlán dóibh siúd go háirithe yeah agus tá olldord ceannaithe againn, tá cellos ceannaithe againn, tá cláirsí ceannaithe againn agus veidhlín. Iontach maith. Tionscnamh iontach suimiúil atá ann. Sé rud beag cosúil le togra atá thuas i nGaoth Dobhair. Bhuel, caithfidh mé sibh a chur in aithne do dhream i Ngaoth Dobhair. Sé rud beag cosúil le togra atá ag Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair, an Crannóg. Dream iontach iontach maith, Clann Joe Jack PJ agus Caitlín agus déanadh an rud céanna libh féin, ag spreagadh agus ag cothú ceoltóirí agus ag tabhairt rangannaí ceoil daofa. Tá siad sin ag dul dó le le 10 mbliana nó níos mó le, bhuel tá Clann Joe Jack is dóiche ag spreagadh ceoltóirí le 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 bliantaí fada insa cheantar. Togra iontach suimiúil atá ar siúl agaibhse fosta agus caithfidh mé sibh a chur in aithne do. dá chéile agus go mbeidh sibh ábalta bheith ag obair le chéile. Úna, buail port dúinn, tá 'fhios a'm go bhfuil deifir ort, taiscí, buail port dúinn. Dochtúir Gramadaí ar an bhealach, a chairde. Yeah, just chun iar, táimid ag, bíonn gach aon dalta sa scoil ceoil, bíonn siad ag déanamh, déanann siad 2 ceolchoirm gach bhliain ar a laghad. Déanann siad ceolchoirm ollmhór ar a dtugann muid an Mega Concert agus bhí sé sin ar siúl in Ard-Eaglais na Gaillimhe agus bhí níos mó ná 1,000 duine. istigh san Ard-Eaglais againn agus tharla sé sin mí ó shin agus an tseachtain seo tá na ceolchoirmeacha aonair so tá 344 páiste ag seinm i 12 ceolchoirm taobh istigh de 4 lá so is seachtain ghnóthach atá ann. So ar aon nós seo píosa ceoil darb ainm Drúcht na Maidine agus b'fhéidir go leanfaidh mé é sin le surprise beag daoibh. Maith míosa. Iontach, iontach deas. Go raibh maith agat. Drúcht na Maidne agus. An t-ainm atá ar an píosa deireanach ná Brenda Stubberts agus is píosa é ó Cape Breton. Á, iontach deas. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat, Úna. Úna Ní Fhlannagáin a chuala sibh ansin a chairde Gael as Beo Beatha sa stiúideo agus Mícheál Darby dar ndóigh roimhe sin agus píosa galánta ceoil damhsa traidisiúnta Éireannach a bhí ansin, leagan a fuair sí óna hathair, tá mé ag déanamh, Seán Ó Flannagáin thíos ansin in oirthear Chontae an Chláir agus bíonn seisean ag seinm ar an fheadóg mhór, Seán Ó Flannagáin as Cora Finne i gContae an Chláir. 5 1, 5 5 3,